Horlama bazen ani gelişen kalp krizi, beyin damar tıkanıkları gibi veya ölüme kadar gidebilen depresyon gibi ölümcül rahatsızlıklara neden olabilen bir şikayet. Çok masum gibi görülebilmesine veya sadece orada çıkan sesin insanları rahatsız edebilmesine karşın çok ciddi hayat tehdit edebilen tıkayıcı uyku apnesi sendromu dediğimiz bir bozukluğun ilk bulgusu veya tek bulgusu olabiliyor. Horlama, horlayan insanlar için olduğu kadar eşleri veya uyku partilerini de etkileyen ciddi sosyal bir problem. Özellikle boşanmaya kadar gidebilen ciddi ailesel problemlere yol açabiliyor. Genellikle tek başlarına olduğu zaman ciddi hasta problemin farkında olmayan insanlar genelde evlendikleri zaman veya öğrenci yurdu, askerlik veya bir misafirliğe gitme gibi aynı odayı paylaşmak zorunda kaldıkları zaman başka kişilerle genellikle bu problemle yüzleşirler. Genellikle de insanlar bize eşleri, arkadaşları hatta bazen komşuları tarafından getirilirler. Eskiden daha çok insanlar bu horlama yakınmasını inkar etme eğilimindeydi. Ama artık özellikle bu kameralı cep telefonlarının yaygınlaşmasıyla artık eşlerini kameraya alan insanlar hem kendilerini hem de bize bunları izlettirerek artık bunu daha iyi hem hastalığın hem bizim ikna olmamızı sağlıyorlar. Ve bu hastalığa yönelik tedavide ilk adım aslında horlayan insanın kendi bunun ciddi bir hastalık olduğunu kabul etmesi, bunun bilincinde olması, daha sonra da bunun tedavisine beraberce işbirliği içinde çözümlememiz. Peki bu şekilde nasıl? Fark etmiyor. Fark etmiyor. Bir rahatlama olup mesela şöyle bir rahatlama Aynen.